Para hacer este slime necesitamos un tupper, no importa si es transparente o no, plasticola, acuérdense que el plasticola y boligoma no es lo mismo, ¿sí? O en nuestros países se le dice cola blanca. También vamos a necesitar bórax o borato de sodio, una cuchara chiquita, pero bueno, la mía es grande, ¿sí? Pero usamos un poquito. Colorante, esto es opcional, ¿sí? O si no, también ponerle brillantina y agua caliente. Tiene que ser no caliente, sino tibia, ¿sí? Porque si no, el bórax no se va a disolver. ¡Ay! Me iba a chupar la boligoma. Se le está saliendo esto. Bueno, lo primero que vamos a hacer es echar la boligoma acá en el tupper. Vamos a hacerlo así. Vamos a echarle bastante boligoma así. Yo le voy a echar mucha para hacer una slime bien grande, sí, pero ustedes lo pueden hacer de cualquier forma. Más oscura que las otras. Total, eso se resuelve mezclando mucho. Bueno, el colón, una vez que ya esté así, lo vamos a dejar aparte. Tapamos esto para que no se seque. Y ahora es el momento de usar nuestra agua. Tienen que asegurarse de que sí o sí esté tibia, porque si no, no va a funcionar. Cuelen un poco así que bueno, lo vamos a meter y vamos a empezar a revolver. Tiene que estar todo bien mezclado porque si no, no funciona. Tengamos bien disuelto el agua con el bórax, lo vamos a incorporar acá en la plasticola, poco a poco. A formar la consistencia del slime, ¿sí? Tienen que hacer esto con casi todo el slime, así que pueden juntar todo así en una esquinita, ¿sí? Para hacerlo todo más fácil. Una vez que tengamos más o menos así el slime, lo vamos a poder ya agarrar con la mano y revolverlo bien. Así que vamos a sacar esto, ¿sí? Y lo vamos a dejar en un lugar que no manche. Y ahora sí lo vamos a poder agarrar con la mano. Lo llevamos así todo a una puntita. Un buen rato amasando, como 30 minutos amasando así. O más o menos, depende de lo que tarden ustedes, ¿no? 2 minutos básicamente. 30 minutos. Eso va a salir, ¿eh? ¿Eh? Va a salir en el video. Sí, salió. Lo va a ver Tyson. Esto también va a salir. ¿Qué problema tienen todos con Tyson? Tyson, te mando saludos. Tyson, te mando saludos. Bueno, nos deberá quedar algo como así. Miren, parece moco de gorila, en serio. Bueno, y después ya podemos empezar a jugar. Va a salir en el video. Bueno, después nada de gustado el video y que les haya salido el slime. En este video hubo mucho face, pero bueno, estamos recién empezando, así que suscríbanse y bueno, aprieten la campanita. Bueno, aparecemos de vuelta. Bueno, aprieten la campanita para no perderse ningún video y bueno, chau.